Masan phat pha phat hoi, phat loupi imusoh a Pathen min loupi thangvah in lang. Tujan phat na hin Pathen a ithupi diu chu Pathen a kona jammang ti hi ahi. Jonah thusim a kon hin hilna Pathen thu ga ngailhau te. Jonah themgao lekhabu bung 1 chang 3na. Ahivangin Jonah chu kipat toh itoijin, Pakai angsunga konin Tarshish langa jam dingin akigot tai. Jonah chu Joppa langa achesuh in, Tarshish lam jon dingin kong innei khat a atohkhai. Hiche chun aman jong konga kitolman ding apen, kong innei sunga akaldoh paijin, Pakai angsunga konin jamdoh a, miho chu Tarshish lam jona che dingin akigoi. Bible theng sunga Pathen chanchin a ding phattheiboh pu lang. Tun lha phat na hin, tujan phat na hin gil tah in gel le sopi u le nao te ho, insung ho a, imopohna ho a kon hi, ijammang kha diu hi thil tijat um tah ahi. Nang mipa, tenin mopohna napeh hi, na insung hi. Ama hin na thupha lhangsam dinga mopohna napeh hi. Nang minu, na insunga, ahiloule ahin na thupha lhangsam ding, chate huhhinga um theina ding, ahiloule cha goulu tah napeh ho huhhinga adam theina ding, lhagao a dam ahi na. Tahsa lam chun dam nante, naji jong lhagao a dam ahi na, cha dam u ahi na. Nangman mopohna nei, Pathen in eisol hi. Hichun eisolna ho hi ngaisah louva i um kha ding. Nang jeh in jong na insung, na inlhang genthei athoh in, ahiloule tichun sopi u nao Pathen solna ngaisah lou kha ding thil tijat um tah ahi. Hichun Jonah jong chu simsuh peh a chun Pathen solna angaisah tapon, Nineveh kho a che ding chu Tarshish lam jona ache lut phat chu, ache phat chun kong insunga chun boina atoh pan tauvin ahi chu. Houlou ahile Christian chom chom ahiloule Christian houlou ho ahin, kong sunga mipi tamtah chun hesoh genthei athoh uve ti jong chu imu uvin ahi. Hijeh chun sopi u le nao te ho, lungthim gil tah in gel u hite. Pathen solna ngaisah lou a chun dipdap kana genthei nang jeh a na insung, na insah, na inlhang, ahiloule na sopi u le nao, thil longa puldou a lungna ahiloule genthei thua nakoi thei. Hijeh chun Pathen solna ngaisah lou thil tijat um tah ahi. Pathen in eisol u ahi, u le nao te ho. Naji pengthahsah ding, naji lhagao a damsah dinga nasol. Nangma chu missionary loupi tah Pathen in nagot. U le nao te ho, insung apoimo pen tah chu Christian insung hi dam ahi nang ti hi. Tujan phat na hin gil tah in kigel u hite u le nao te ho. Insung adam lou jeh chun inam, igam u adam thei tapon. Kivaihomna jouse adam thei tapon. Society jouse adam thei tapon. Abul chu insung adam lou jeh ahi u le nao te ho. Gil tah in gel u hite. Pakai Jesu Christan eisolna, imopohna, isumil khah uva lam chom beh a iche uva ahi chun, eiho, nang minu, nang mipa, nang nungah gollhang, nang jeh a na insung miten gimgen hesoh jong le jol jachat ato diu. Ijeh inem itile, thil nasol lou bang tah a nache a, navet nom nom navet a, tahsa thenglou ho naneh a, neh don thenglou ho, gollhang lai, nungah lai a naneh nadon thenglou naho a, lam chom a nachena lampi chu hitan. Eisolna bang, Pakai Jesu nasolna banga chu, nungah atheng gollhang thengsel, tahsan a hangsan nungah gollhang, hita chu Joseph hinkho banga chu Pathen in nasol nom ahi. Lungsetna chu ajam, ajamsan tho dinga nadei lai in, ahivang nangman najamsan jou, ahiloule mun chom beh a najamsan ji tan. Hichun Jonah banga ijamsan kha diu thil tijat um tah ahi u le nao te. Hichun Jonah hinkho hi, hita chu, aneo pen alen chan geiya ihetsau ahi, Jonah thusim hi. Hijeh chun Jonah hinkho tobanga ijam mang kha diu hi thil tijat um tahi. Nang minu, nang mipa, tahsan a hangsan Jesu nungjui dinga Pathen eidei, Pakai Jesun eidei ahi ti hi isumil lou diu ahi. Insung hi lhagao a dam ahin, kaji kachate hi lungmong lhamong a um ahin. Hijeh chun hiche lhagao a adam nati, amopotu nangma nahi, minu nahi. Lhagao a damsah ding nang minu, nang mipa nahi. Nachate dam ahin, lungthim gil tah in gel, Pathen in eisolnau ahi, eisolnau ingaisah lou teng leh, sanga khoh cheh cheh ito un. Jum le jol tona insung hin, kana insung, ipdamna insung ahi. Hiche ho hi ngaito jeh chun Pathen in eisolnau, ikilem mangsan jeh u ahi, iti lou thei pou, u le nao te ho hin. Pathen in eisolnau bang hi, Jonah bang hi Nineveh khopi a iche jeng u ahi. Pathen in eisolnau, imopohnau ihet, cha dinga ilhilou ngai tau. Ahilouleh iji dinga ilhilou ngai tau hinam. Iji dinga hi, ita chu adam theina dinga tau hinam. Tahsa chun dam nante, lhagao a dam lou tamtah um diu ahi, u le nao te ho. Hijeh chun COVID-19 ahilouleh ita chu corona sanga thil tijat um pen tah chu, u le nao te ho, insung lhagao a idammo kha diu thil tijat um pen ahi. Itonsot nom diu chu, ikilhenna diuva hin, nangma Jesu Christa nungjui hina dihtah inei u ngai. Pathen in eisolnau hi ikihet u ngai. Eisolnau lampi hi imu phat phat leu chun hinna lampi, insung a damna lampi chu hi. Hiche lampi a che ho chu Nineveh khoa Jonah asol banga chu Pathen in thilep mangsan lena iche theina diuva chu, idam theina diuva Pathen in eisolna ho ingaisah uva ahi chun, lhagao a kipana, ahilouleh lhagao a mi vangpha insung, chanvou neite insung, ahilou malsomna insung, lhagao malsom insung ahi ti hi. Jan phat a mol chomtah a ikilna ho thuhing Pathen in isan chu adin phatthei boh peh tahen. Amen.